Souguer mat Saxophon oder wat och ëmmer zum Schluss ass. Spill enk op der klengster Gei vun der Welt. Ganz schéin! Nee mee dat ass wanns du eng Kamera hues gell. Dat Kenns de Schenker? Michel Schenker. Nee, nee, Schenker. Kenns du de Schenker net? Nee, ween ass dat? Kenns du Jonathan Davis? Jo. Kenns du de Film Queen of the Damned? Jo. Ma Queen of the Damned, do ass jo déi Lidder vum Jonathan Davis produzéiert. An do ass jo esou eng komesch Stëmm am Hannergrond, sou mat der Gei. Dat ass seng, dat ass grad seng Stëmm. Mee du mengs net, dass dat net seng Stëmm wier. Mee dat ass en Typ, deen heescht Schenker. An hien huet wierklech eng Stëmm, sou. A mir haten hie. Genau, mir haten Jonathan Davis an der Rockhal gekuckt. Ja. An do war hie Virgrupp. Ja. A wann hie gesongen huet, also wierklech, da stoung wierklech esou do. Nee, mee ech wëll just. Ey, ech sinn hei de Star. Ech wëll just soen, ech wëll just soen, you judge your life by good YouTube material. An dat hu mer elo definitiv, gell? Ech schumme mech net, ech maache just dem Schenker no. Hie war esou, seng Stëmm, dat war wierklech, also wierklech kee Witz, de Sall war eidel wou hie gespillt huet. An da wierklech esou, an du stoungs do esou. Jo genau, an ech kann nach zéngmol soen, an ech kann nach ëmmer net weisen, wéi schlecht e war. Krass, dee Typ ass einfach nëmmen Schenker. S-H-E-N-K-E-R. Wéi een Ochs, dee vun hanne geféckt ginn ass vun eppes, wat vill ze grouss war fir hien. Ma genau esou huet si geklongen. Da wësst der elo, wéi Leit kléngen, déi kameragäil sinn. Genau.